Yopv 457 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Yopv huotv maiv lamh longc nyei die. 30 zaang da'yietv yiemc. Mv baac gauh lunx yie wuov deix mienh jatv yie. Naaiv deix mienh nyei die yie buatc maiv zic duqv caux zuov yie nyei ba'gi yungh guanh nyei juv yiem. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo nyei buoz nyei qaqv haih tengx haaix nyungc yie? Ninh mbuo nyei qaqv lengc nzengc mi'aqv. Da'faam yiemc. Laaix jomc kouv yaac ngorc lungh muonz zanc yiem ndau-huaang, mv baac nyanc miev nzungh nqaai. Da'feix yiemc. Ninh mbuo gaeqv yiem deic-bung-huaang nyei ndiangx-normh caux maiv maaih mueix nyei ndiangx-nzungh zoux nyanc hopv. Da'hmz yiemc. Ninh mbuo yiem mienh mbu'ndongx zuqc zunc cuotv. Mienh heuc jienv zunc hnangv zunc janx-zaqc nor. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo zuqc yiem ndoqc zuonx nqaai yaac yiem ndau-kuotv caux mbaengx-ngaamh. Da'cietv yiemc. Ninh mbuo yiem ndau-huaang hnangv hieh zoih nor heuc, yaac mbengx jienv yiem ndiangx-dorn-fomv ga'ndiev. Da'betv yiemc. Ninh mbuo benx yietc guanh maiv lamh longc nyei haah-horngc mienh, zuqc biaav-bin mborqv zunc cuotv deic-bung. Nzangc-jieqv. Yopv gorngv mengh huotv ninh wuov deix hnangv haaix nor zoux bun ninh. Da'juov yiemc. Ih zanc naaiv deix mienh lorz yie benx nzung baaux, yaac dorh yie benx gouv gorngv. 10 yiemc. Ninh mbuo youx yie, simv yie go, mv buatc, yietc buatc yie ziouc tuiv wuom-nzuih naetv yie. 11 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh bun yie mun tengx maiv duqv ganh, ninh mbuo ziouc dorng jienv yie sueih eix zoux. 12 yiemc. Naaiv deix ceux lunc nyei mienh yiem yie nyei mbiaauc maengx jiez daaih. Ninh mbuo fongv yie cuotv mingh. Ninh mbuo liuc leiz jauv mietc yie. 13 yiemc. Ninh mbuo bun yie biaux nyei jauv dangx aengx jaa zeqc naanc bun yie, yaac maiv maaih haaix dauh dangv ninh mbuo. 14 yiemc. Ninh mbuo ndutc ndutc nyei daaih hnangv bieqc zingh laatc tong nyei dorngx. Yiem baaic waaic nyei dorngx ninh mbuo waaic waix nyei daaih. Wuonv-wunv nyei daaih. Gamh nziex haic nyei sic hoic yie kouv haic. Yie nyei jaang, yie nyei njang-laangc jiex hnangv nziaaux buonc mingh nor. Yie nyei fuqv-loqc yaac hnangv mbuonx jiex mi'aqv. Yie nzuonx bung oc. Nzuonx bung. Norm hoc dauh gorngv, Yopv gorngv Tin-Hungh maiv muangx ninh heuc nyei waac. Norm hoc dauh Yopv gorngv Tin-Hungh maiv muangx ninh heuc nyei waac. 16 yiemc. Ih zanc yie nyei hnyouv za'gengh kouv haic. Zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc zorqv jienv yie. 17 yiemc. Lungh muonz zanc yie nyei mbungv hlam nziuv-nziuv nyei mun yaac maiv maaih ziangh hoc dingh. 18 yiemc. Tin-Hungh nyei domh qaqv dorngx yie nyei lui, aengx hnangv lui-jaang nor naetv jienv yie. 19 yiemc. Tin-Hungh zorqv yie zoi njiec wuom-bamh ndorngh, yie ziouc benx nie-mbung caux saaiv mi'aqv. 20 yiemc. Tin-Hungh aah! Yie heuc jienv meih, meih yaac maiv dau yie. Yie souv jiez daaih, meih kungx bungx m'zing mangc hnangv. 21 yiemc. Meih tiuv hnyouv zoux doqc yie, longc meih henv haic nyei buoz zeix yie. 22. Meih bouh yie faaux yiem nziaaux gu'nguaaic, bun yie geh jienv nziaaux mingh. Meih bun yie yiem domh nziaaux zuqc mbeu mingh mbeu daaih. 23 yiemc. Yie hiuv duqv meih dorh yie mingh zuqc daic, se taux dingc ziangx dauh dauh ziangh jienv nyei mienh oix zuqc mingh nyei dorngx. 24. Mv baac mienh yiem baaic waaic nyei ga'naaiv ndui sung buoz yiem meih, yiem ninh zuqc nyei zeqc naanc beu heuc jienv tov tengx maiv zeiz? 25. Mienh ndortv naanc nyei ziangh hoc, yie maiv zeiz weic ninh mbuo nyiemv fai? Yie nyei hnyouv maiv zeiz weic mienh jorm, mienh jomc mienh nzauh fai? 26. Yie hnamv jienv oix duqv longx mv baac duqv ciouv. Yie zuov jienv njang mv baac hmuangx daaih taux. Yopv heuc tov tengx mv baac maiv maaih haaix dauh tengx. 27 yiemc. Yie nyei Ziouv, o, yie nyei hnyouv faanh fei lunc, maiv dingh yietc dangh. Kouv naanc nyei hnoi-nyieqc morh jienv yie yiem. 28. Yie nzauh hmien hmuangx yaac maiv maaih nyutc ziux. Yie souv jienv gapv zunv nyei wuic heuc jienv tov tengx. 29. Yie caux hieh juv benx muoz-doic, yaac caux norqc lorh torh zoux doic. 30. Yie nyei ndopv jieqv yaac nqorqv mi'aqv. Yie nyei mbungv jorm hnangv douz buov nor. 31. Weic naaiv yie nyei daanh baah nyei qiex tiuv benx nzauh nyei qiex. Yie nyei hlauv-ndongh nux nyei qiex tiuv benx mienh nyiemv nyei qiex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ nyei mienh oc.